Cin cin, tu in chairman Cung Cung pan le, tin ti le, i thinlung sawng tam ngai hna par. Mi ta ta lu chikhat i hrin hna khai. Cung Cung pan tu, yuk te yin, pong vun hna na kui kho. A tam ngai thu rin pha hleng e maw? Ning a khai ro le tam ngai ro. Na maw na meng pong zun hna na bui kho. Kin rut sa pong thinlung sung ah he tam ngai hna par men. Zeimah nih cafang in tu Pathian tu zeimah hi ding khoi chai. Keimah i nun hnak sing in khai in sa mawn lei i, u le nau te pawl hrangah maw? Kin rualpi te hrangah khai. Kin rualpa thawngpi si kin a hlat lio ri cang. Kin nunnak hi zei kha i lo dah cia ti. Hmuhsuaknak ah thleng ben. Pa Cung Cung pai pawhnak he caro ri maw? Kin veksen ah ka he sermon hnak ah in bang maw Pathian in. Ning tu i hmu lo men ma i hmutu ngai ngai. Kin secretary pa le tun, a sangbawi te le, kin a zathong, pa thong neu te pawl maw? Pa ka len te pawl he. A tak ai i thi dawn na ri hmu te hrangah tu mah te hrangah tam ngai sermon hnak tu i. Cun cia, i thusawng lut la sing khoi, siamren in he, kon ti ti i, Bible catlang siam hlan ta ri ang maw? Bible catlang siam la fak siam kong hna in rel le ang. Rom bung 1, 26, sik le maw, kam le siam maw, hna maw, he mi do. Rom bung 1, 26. Hi thil an tuah ruangah Pathian in minung cu ningcangza a simi a taksa hiarnak thlun lawlaw dingin a hlon ta hai. Nunau hmanh in nunau an sinak thil a dan vek i mang loin cin le dan nei loin nu le nu an sualpi aw. 27 hnak maw, siar lala ang. Cuvek thotho in mipa khal in nunau thawn pawl awk dan a tlansan i a taksa hiarnak ruangah mipa le mipa an sualpi aw. Mipa in pakhat le pakhat cubangtuk ningzakza thilsual an tuah ruangah an thilsual tuah ruang i an hlawhman cu an parah a thleng. Kei Bible catlang hmu sing na. Hey, kei na Bible hi nung nung he Bible catlang ah um tu ti khai ruat lo na maw? Bible siar kong, siar kong he tuk liang lo. Bible a famkim ngai ti na nunnak he tet ngah ve ing. Tun si ka sing kin Kawlram ah khai um piang maw? Kei ko ti ma. Chu, kei thi, kya, a la ma rel thiam lo le na, thuk pawl he na. Zan val le a thaisun zan thleng tiang thi cat lo i than. A plastic he siama zawt in khawng, pakhat vai ni le khawng tari lit caan ah khai um le na ling siar cawk lo man. Koi ma to i siarnak ka to, i hi to ka to, pakua panga tiang siar na bui kha, Doctor ma zawt in khawng, 14 li, thuk 14. Thuk 14 i khai i, cui man cu, sianginn man khai, ti na, ami na thi thunnak te pawl he, a sungah um cia te pawl chuan, pawl don hmai ti fang na cak duh lai i ti na, cia fang na cak, zei tha nei duh lai si, ci lo tu man khai ben ngai tu i, man kha ben lo i, pawng khai ben ngai lo i, pawng, i pawng tu ben ma khai or sawng ben lo. Cia sung in sia ben i kon ti, hi hong tu thi thun cia la, bu lo ngai ti, fang ti secretary pa thon. Kin tlung, sizung in tlung ta le cia, a ta nge ding tuang si na, pa le nu bang um tiang maw, heta lamah um, Kawlram lamah in hen cop lai. Cia, cia ve ding, kin thawngpi tu cia, sizung in tlung le, ta nge hmun ah kin thawn sak ai kho, kin lau tha yo na kho e, khama sing maw. I thinlung sung ding in, ti ti um, zeiman ti, a hman ngai lo, video sung khan hmu de sing maw, yuksin sung khan hmu de sing. Midang thi thun ti bang maw, na lunghleng ti bang te pawl maw, na phan le ngai thi a patient thun le kho tu, thinlung khai ku dun ti hen maw. A mual hiam na thil le te khai ku dun ti hen, cia bang pan, i ku ai kho maw ti thinlung sung i lau ha tha e maw. Cia sung in tun lai san ah Facebook a hmu bang a si maw maw. Khi Kawlram lam ai, Kawlram te pawl khai maw. Ram dang zat khai Kawlram ah maw, cia pa le pa. Pasal le pasal lo ni nupa. Nupa bang ai hitin hneihsen pawl le ti ai. Um li te te kul lo maw tun lai do. Hai pasal lo hiti bawng mi hiti angki lo ni nupa dun kha um i kho. Sik tu lai bai lo i kho. Cia sung ah kin u kin nau tel tu lo hram in zawm a sing i. Cia kin ma khai tel tu lo zawm a sing i. Zei san dit lo hna ai caan kul um ze maw? Kawlram ah ti bang um tu ti hna khe a ruat a ruat ba tu lo si. Tun a rel thei ngam lo, kin Malay rin ai um lo, kin Laimi he tarin tete tu um maw? Pa le pa um tlang ti um i kho maw, kin Laimi Falam mi sawng rori a min ṭih ca ling lo in, rel tu lo in. Lin lo ne um maw? Na min le a ling te tu ling pa. Kin san he zei ting Bible te si ke kin dang lo maw? Ca sung ah tel lo hram ah si ke maw? Tun lai he thinlung he ma phun phun secret cia thei si maw? Secret cia pai dan te cia. Upama pe hna ni nei pa le pa. He upama pe hna video ne um e. Nung re ang ko ca tu, ca khai tam ngai um pa lai le, sia pe thang khai tam ngai um tu lai. Upama video ha ta ne wei na cumi, nung re ba ang ko, cumi ko ti ui. Ro pi le ban hi he ca. Thai ding ko, Thai ding ko le ca. A ri thai le fang, ai rual. Na fanu, na fanu dah, i fanu kha ma dai ne, ma dai awk pa me. Sinpi thil lo, dai bang bang, dai lo ping kho, dai phan lo i. Nang tak ping. Ai, ka khai, fanu he, nge tu nge li vi dai na vui le cha. Na dai ha, na me khai sha ti le nang ko ti dun le. Nang le tu mo i wa tu ni sin ti le, te pa de ro pi dun no tu na. Te pa mai lo so i dun le cha, a ni ko ka rai thai le cha, pakhat in cha. Nge si ya, me yo, nga yo. ရည်းစားမရနိုင်ဘူး၊ ငါလည်းမရနိုင်ဘူး၊ နင်လည်းမရနိုင်ဘူး။ အဲ့ဒီတော့ ဒီလေ၊ ဒီစိတ်ထား ဒီဟာနဲ့ ပခါတဲ့ သူ့နိုင်လည်း ခါတော့ ပါလည်းပါ ခက်စားနိုင်တယ်ကြာ။ ပခါတဲ့ တန်ပြလို့ ထားခဲ့တာ စိတ်တော့လည်း ဟဲ့ မင်းအဲ့ကြီးက ဘာကြီးလဲ။ ပခါတဲ့ မထူးပါဘူး။ မင်းလည်း ယူရအောင်တယ်ကြာ။ တော့တယ် ဟာတာတဲ့ ဝိခါကြာ တရီပေးထားခဲ့မို့ မင်းတို့ စိတ်ကြပိုင်းတယ်ကြာ။ နုပီနေကောင်ဆောင်ရော ရင်းရင်းတိုင်း ပါလည်းပါ ဟွန်း အုံလိုက်မို့ Cun nu le nu khai tak ngai hmu i sing. A sia be ni kha ling ngai tu i. Nu le nu maw, Rangoon lam ai sia be ni lawm hna. Cun khai um bial. Pathian he, Pathian cang he, a nung. Cun sik a si. Tulai san ah he, ralbawi tu khai, a bai ze. Kin leilung vungpui he, ko ti i, khaluk pakhat ne vung a ngu ti men ma maw. Khaluk pakhat ne men, men man kin leilung vungpui he, a cim men i. 1945 maw? 54 sawn i, Japan ram Hiroshima miu ai, nuclear bomb puak hna maw, American ten, bomb thlak hna nuclear bomb. Tini kum 2015 maw, 16 i, cami bomb thlaktu vanzawng sawng ai tel ve mi pakhat, hna tabar tangtu he, 2016 maw, 15 cami a thi he maw. Na mai ya ya, na mai na. Rem sawn hna tu. A zeitluk pin ṭha ni. Tun nia tun khua tiang a khai khan sa lai maw? Lusin hni lo tiang tiang. A bawm ai kin, a petnak a thi tu dah tu rih. Cami hnuai a khu a ngui te tang lai. Zeitluk minung siat suah men maw? Ṭan yu lung cingkin bawm pakhat men ma maw? Bawm pakhat men ma tun USA kon ti, leivum pui hiam le khawm ti cimit thei tu in nuclear bomb in puak roi thil men ma, leihniak i vak roi thil men ma. Cilak song ah mi am ti a sing maw, naupang hot suak ti a sing maw, mi a ta sin ram ti hna maw, North Korea, huna lai sing, ta ka pek ram maw. Zeitluk in luhlul i president pa, a president ti ma sing ma, a na sin pa deuh maw. Kin tan ha upa deuh 30, a tun 40 le khimul lai lo maw? Profile na ling ve lo man. Kon ti deuh hot suak i ruahnak nei lo dan maw? One Direction te, One Direction ling dawng si na suro, ya, Mirang te suro, tlangval, minung pali maw panga i, cami One Direction te hoi hei, kawi tum le, ngen le, ning vek sen i sam ki thon ngi, met fang in, i ram sawn in lut siang do ti maw? Si tu le, a thupi lo dan sia maw? Rian sawn hna to, kin hnu ah khat bawi don don hmang sing na. Second pai lek sam. USA President nei kin ling ang sing maw tun Trump. Nurang pa. Amah man cia. Tun he tam ngai. I bu jen kan nei lo i sing le. A cia le kho thin chom tin poi kha tun nia tiang do lo kho sia lai. Cui do ngai ngai bang tai sa lai. Mahamit, mahamit, khatlam, khatlam kawi tu. Khatlam, khatlam kawi tu. Ngai hmupi kin bo la tu. A har lo ze. Khua lan lai tu. Meithal. Zei thawn do dun le pasal citin ral do feh feh ti. Tun san ai khaluk men man kin leivung pi cimit ben tu maw? Cimi kin san khai. A sau zei khai dang lo khang a kim te te maw? Nu le nu, pa le pa, ti rori in um. Cen cia. Kin thinlung sungah zei kin um tu i. Kin man tu cia. Kinmah i phan hnak man in, kinmah i bawn den hnak in, bawn tum dei sing, zuam dei sing, kan khai hlan ah, tun lawng i ruang ei phat lo, i ruang sungah he, i hrangah phat lo nak pakhat khai thun siang lo hang i, Pathian in khai, nin ruang pumpi na biakinn i ti maw? Nin ruang pumpi na biakinn i ti man cu, nin sungah he, he sungah mawi siwa le i lo maw? Kin si fangin tu mui siwa le ruat dei sing maw? Ca fangin Bible catlang, Matthai 7:11 maw, 12 sik ding sang lo le kho, um tu i kho. Nin mit nuam, nin mit sung a nuam hnak nin khai ben lai lo. Nin rualpi nin u le nau te pawl he nin mit sung ai a nuam nin khai nin hiam ti. Hemi he a hlan a to. I ruahnak menma to he thinlung pha lo te sawh hiam menma. Mi pha lo deuh. Mah le mah uar dun deuh, ṭhici dun deuh te hrangah lekin ruat ngah awng i, amah nih tunah hemi he Pathian ruat a rei poi ruat fung tabaw, a rei ngah ruat fung tun le tun zong he tu a sung tabaw kin pawh duh lo i sia te ti lo bak ah maw? Bible siar tak ngai te zong hang tu tabaw pawh duh i cikin Kei kha, na ta na fang, i ruat sal fang kan ti i, i ling, hemi kin rung pumpi te khai si tu i, he Bible catlang a lut ben sio i. Kin ruahnak ah tu, kuak te, zu te, thil phat lo bawn hnak te maw, a phunphun. Kin ruang ai thun hi tin thil phat lo thun hnak te le, ruat i sing. Amah nih tu, Zeiti tiang i kin ruang thianghlim daihnak dan zia tu, kin hmurka khai bai lo na, saka takhuin, sa ta lo cang minung pakhat khai nunnak liam, minung a thong khai nunnak liam, maliang le lak deuh ai phei e ti te hna hmu tu i si koi. Mah le mah rengku nei hong di hna maw? A zuk khai um na vin in hmu lo na. Mah le soi cu chiah, cu soi. Maw? I cu soi chiah ti maw? Ri, i, cang. Thi, a lai ngan hnak zei i. A hmaisong zei i, i hmaisong zei i ti. Cami pa nih tu, suak pan pa in he, kut ke, a ceng khai lo e na. A dor ti maw hna sing na. A dor ti a sing, a zing a ngai khai i lo. Vak ben na pui kho cia, pungman vak ben lo e na, ti pawl, a kut khai ti pawl. Ti hang ding i si lai tu, tin ding tu e na, keu he, ti minung pawl. Cho soi ti maw hna sing. Cin he ani tu phe ti zuar in cin in um de le cia. Phi chin no. A cami a phe ti ban he, zei Kawl ten piu le piu chin sia ti bang in ne maw? A lin ban he, tlok te le, tlok le ca he, a vek sen khul ben leu thei lo ti. A lai ngan tu te bang bang in ne maw? Cami he, lamkhung hiang minung tam hiang mun a tu lai ti. Cami tlok tu le ca, a hnipuan, wasa an sak pian ni ra ve. Kya, ning hiang kun ngai um maw? Minung a si fangin, kya, zei tia sing lu, kan ti, tana ci kya, ning hiau thei to in na, sik le ca, mi ten tuar ben lo le ca, kita song ai comment pete pawl, hmachet pete pawl in kha, i, tama ku rai kha, he pa he, vai hnih pe ong in, vai thum pe ong in, vai khat pe ong in, ti kha um bial. A ning hiau na man, ning hiau thei to si khang to. Ti khul le na, a ban te pawl hiam lo le tin, khul mo mi si ke, ning hiau thei to in si. Ca mi te ning hiau ca phaisa he pe ve, ci tin ca um le ca. Pakhat pan lai ko ding an. He phei ti te he sik tu i. Ning reng mi pa phei ti tlok roi tak cang si lawm ti. I le kho, he mi a dang ben lo khop khop. A rit tang zeiman khuri ti. I le kho. Tlok teng tu fang ta zeiman hiang hna tak pari. Tawk sa lo lo se, i hla le kho tu. Thil dang deuh tum tu lo lo se, zeiman hi hitin minung, mipi, zawl in, mi si dana, he a luai tung san tangka lang i, tang mi, mi ning hiau hna he a lakan lang ti ne maw? A tuni ne, ling nya lo yu ne ti ne maw kya? Zawl in lang maw? Zawl in lang in cutin um ding lai ngan bu le cia, hei sa pui te share nak nei hang le cia cutin mi te lai siar amah tu phone kha nei lo. Lai kha siar siam minung kha i lo. Cia, a reltu um le ani kha cia, ani kha a rangrang in tlung le nu kha nei ti he maw, a can ulung ngai. A rel kha rel tlang ve khat la kha to. Meima ni si ti re ti te bang ni maw. A ui phat tu pa i lan ta kha. Cia, in hlei in te phone siar ko i le cia. An si tia sing. Amai song zeman cia. Amah la thihnak tiang a thleng pen. Dah tin ren tak so a hmui sing. In ruang pumpi thianghlim tu se ti tak so a maw. Aman re la sing hoi. Ku ne ba sai le ani tai. Mi nun khua sanak ci zeman in kinin a phatnak le kin bawn sak lo hlei a hrangah thihnak tiang si sak men lai maw kin hmurka kin kut he. Cia khai Pathian ei mi tawi Matthai bung 7 cang 11 sung ai umnak cia rori hang maw? Mah mit sung ai hnawm kin khai lo, mi mit sung ai hnawm kin khai hiam lai. Kin thinlung sungah khai a phat hai tawkin mi hrangah phatnak kin bawn lo kan khai, phat lo tak tu bawn lo tu ma si. Kin man tu a bayo pong zul zo te na pi sing kho mi khan sa tu hrangah tu thihnak tiang hleng thei men maw? I relnak khat lamah tu pi kha pin ṭhan deuh kai thei tu le. Zeitia sing ngai ram lo, i ngai thiam tu hram lei. A pong khai khai thiam ngai ve dei lo i pong hnak pa nan jami mi hrekkhat thinlung, i pong hnak tu dik ve tu thinlung hram lo, i pong hnak, lai sai tu a hi ta ciang maw? Mi thinlung te khai um ve thei ngai le ngai thiam tu hram lei. Cun, Pathian he kinmah ei, kin ihnak, kin linghnak, kin lut tum tengteng de, kin lut tum tengteng de, a zei he kin i lo dan zia, kot he kin hleng cuang lo. Si ka sing khoi, Pathian thla sungah khai um ang he na, rawngbawltu a si lo, Pathian ral sawn an si, ti hna maw? Koti, Bible ah ka um dir maw? I siarnak he kai, tam zeng ka ṭha bet ve lai lo, ma ci ngai thiam tu lai, cun i thla deuh le hi ngawn le. Koti mu thil i sing. Tuni tu caan ah pulpit he bu ma kai, ai su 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 man kai Pathian thu rel, a kai cang minung huahhua thutak rel, tu i na pui kho, thutak hnak he lungbuan cang thil lo. Cia he i thinlung sungah ding cia hna sing i maw? Pathian thu phuang hmuahhmuah a veksen he Pathian thu tak phuang ti hnak he a cang thil hnak thil ri um lo. A veksen khat lamah tu kin ai, i khel kha i thei duh maw? A tlangpui tu Pathian thu rel tete. Dokham hna si, tete. Lungmuat, lungmuat kan san cin he mi hna. He mi pa tamai si ka sing i, a zei tamai nei i, zei bawn ve i, hleng nun cang ah tui khoi thei aw, zei thu rel thei i, si ka sing i maw? Cami khai ling thiam a sing i, kin tu a poi hna pakhat tu Bible kau cang minung, Bible thawn thu rel cang minung he 100% i Pathian thu rel i tok le kha ni sing. Lungmuak in ma tun Bible khai cang thil tawk in a rel hnak te sit si teng teng pha. Hemi fang zeiman fang Bible kan siarnak he mi sawk kal hna te khai cuang lo e maw? Kinmah ei kin thinlung sungah diktak kin lu thinlung hrekkhat, Pathian thu ling ngom deuh deuh te pawl tu lamkhung pial, lamkhung, khat lamah thleng tu hai la hulum ngai. Zei ah cu yang ah si ka sing i meeting hmun ah el dun hnak tamai suak, thu phan suak thil lo. Si ka sing i Pathian thu diktak thinlung sungah um le kho. Mi el hiam ṭiau ṭiau, mi dodal ṭiau ti hnak he cang thil tu lo i kho. Tu na thinlung sungah khai i pawng hnak i dodal hnak kha piang khan lai lo. Na hiam le kha thinlung toi. A man ṭia he mi te thinlung sungah khai um. Bible sungah khai um. Zei ti a sing? Kin thinlung sungah 100% clearly rori Bible he kin lut ben hna lam tu kin mit men dan le kin khuaruah dan le kin idea te khai. A zei ti a sing? Kin zaidam tu hang i minung si hna kin tu i ai su khai. Famkim kin um thil lo bang pa in kin raw thei, kin thin com thei. Na pui kho. A rei kin ro lo. A Bible he na thinlung sungah a dik tak na khawi ngah hang, na um ngah, na pom ngah hang le kho tu. A rei na ro hrimhrim tu lo i, a rei na ro lai le kho tu he he. I thinlung sungah Bible a dik tak um lai lo i, Pathian nun dik tak i um lai lo ti hang khai tu le Bible a tam siar bet tu i, tam a siar tu, si tu Bible sungah. Zei Bible sungah thinhiamnak um, min rel zei si tu, tawk deng deng a si, tawk hna lo, tawk lo song yen tu. Ka khai Bible ei sik le i ding lo mun le i thinkhiang le kho tu. Khuk bil ri song ei, Bawipa zeihmah in he mun ling lo i. Tabo pau tu i sin pia tu. A khan se tu se, siar, siar, siar sang, cami Bible slang neu he maw. Tabo tu mi tuai, Mathai 7:11 ei, te bangin maw. Siar sang, vai hnih, vai thum, vai li. I tabo pau hnak lek tu. A mi phalo te sawh hiam hnak. Cami tabo pau cang thi lo in rin. A vu mai hnuah te ka si fang thei. Cami lek tu cang thi lo. A zei daihsan hnak bari. Kha, kha, cing, cing, kha, kha maw. Siar san ci tin siar tui. Hmu teng teng a si. Hmu lo le sa tu. Siar ve tu. Hmu teng teng hmu lo hnak um lo. Minung tu a poi hnak tu. Kin mah in he. Kin a si hnak, kin fel hnak in he. Kin zuam tum de. Bible sinah so ko ti kin ti. Si, siar sa si. Galati bung 2 cang 15 ko ti mu si li si. Hemi he Falam Bible ah ti dai la. Dai la si lai tu. A dik ve he, zei ti a si. Ka, a lai ze na. A dawt den lo. Ko na tu ko ti nga, Galati bung 2 cang 15. လူတို့သည် ပညတ်တရား၏ အကျင့်အားဖြင့် ဖြောင့်မတ်ရာသို့ မရောက်။ Ti maw? Zuam dei sing, minung a tlangpi in. Citi minung ei zuam in mati ko ti suak ci li. Biakinn ah remnak suahpi ben lo. Upa tlangtlang ah remnak suahpi ben lo. Thil pakhat lei tu, pawlpui in a khatnak lei tu si lei tu cia. A kong hi he nai ben lo maw? Ai su kil khawl tu. Hemi phaisa ko ti lut sal ben tu. Ti fangin tu. Minung a tampui kin he mi voi lo le, zei thu ling lo, ci lo le bang hi o. Nu pakhat le kai. I le kho tu, tun pakhat, tun, ani sa kin tu music, dai le minung man chan, music lam in re men mang kho. Tun thla pakhat ka minung bo tu i. I hiam na dan in tumang ko sep ko. Che he, mi hmai ah kun ang ko, Allah mawi dan, a mawi bar ti. Le ua thawng ben tu lo in. Thawng le ko zei, i khel e, zei man. Minung tampui in, mawi tin, let kha nang fai, a mawi ngai tin hak he, i a cang thil lai. Cemi he, i ta kin den hna, minung sinak kai, Pathian hnen ben kin zuam tu te, minung tu zei i suak hang. Ruahnak te pawl. Sa sa tia sing, Pathian thu he a dik tak he thinlung sungah a pek set khum lo man cia. Zin peng a feh hiam hang. Mana la zin peng a feh i ti kha ling lo. Mi thu en tu dungdung ah, mi rem lo tu dungdung ah, mi pawngnak pakhat khi sa ben lo tu dungdung ah kin cang. Cami, kin i tak lang le kho tu, Pathian thu i um lai lo ti hna he, lungwa, lungwa u tu le khat tu maw. Nin hiam le i hau tu i, u zong tu la hang wa. I mu kha mu a zong tu la hang. Na pui kho he mi. Tai lo hna man sawh hiam, i sawh hiam ti i lo maw. I re hiam sawn hna tu. Pathian nun dik tak um le kho tu thinlung sawh kho ti khan sa lo ti hna he. I re hiam sawn hna ni. Pathian thu khai. Haneu, a dik takin thinlung sungah kin um ai kho, a caan khai, nong hang i, Pathian thu a ngai zong a si. Leivumpi caan bo tu khai, zei khai hang lo. Leivumpi caan bo tu tu dah tu rih. Tunah kin nunnak. Tun kin tlung ah amah kha ben lo i sing. Thaina kin nung tu maw, amah kha ben lo. Kin man tu plan te tam ngai soi na bui maw. Ka khai, plan tam ngai soi ve te ui la. Pathian i khuakhannak ah i um lo, Pathian khuakhannak soi cami cang tu cami maw tu. I soinak plan sungah le, lung a hleng ben tu lo i. October lam pan a sing ko i. Pathian in Loti tiang kin ti, Galati 3:28, ca song ding a si rang ko. Jesuh Khrih hnai, Yura lu masi, Hrilita lu masi, Jun masi, Lulu masi, Yokca masi, Meima masi, thu taki hnai, tenu a pawng di tulung to a te chit i, Kin pai, ca siang hna pumah, Pathian in, mifu kin pe tuah hram seh, kin vek sen pumah. Hemi Bible neu he, kin vek sen pumah, kin nun dik takin, kin um duh khai seh, reng sak ngai le. Pathian thu nung kin phuang hna khai, kin ngai, rem lo hna khom bial tui, rem tu hram i maw? Kin ngai rem lo hna le, ning ma hna lam pin tui, ai so ning pin sak pin tu lo. Nin sim lo tu kong le ko Bible siar tu ve ve le, nin ro tu lo i. I pom hna i sang lo le ko siar tu cun le i, a man deuh tu i ko, nin ro hna lawm tu i ko. Cia, i pom nin hna hmuah le, i zat tu si le, caan i tamai lang ing le, i ngaithiam tu hram le i, caan tu bu ding so kha le khoi tiang le siang in khai tamai nei lai le, kan khai tamai yang i, vek sen bu ma le, Pathian ei, nei hnak le, Pathian ei, zei bia sing, Pathian ei, nui thui do, mit ṭang maw? Cemi he kin vek sen bu ma, a thar in kin ham seh. Amen. Ngai ta. Ti khan hnak te zai sing le, ca sung ei, thil sung ei, a tang hnak te hmuahhmuah, vek sen in, phuang sek le, kin khai.